John sut Kipana Thupha bung 15. Jesu lengpi gui tahbeh ahi. Chang 1. Keima lengpi gui tah chu kahi, kapa aleilhou ahi. Chang 2. Keia um abah aga loulou chu aman apaidoh ji, aga chengse chu ahaga chehna dingin amalngim jin ahi. Chang 3. Kathusei vanga chu nangho angimsa nahitauve. Chang 4. Keia um jingun, kei jong nanghoa um inge. Abah lengpi leiya aumloule achanga aga theilou banga chu nangho jong keia naumloule naga theilou dingu ahi. Chang 5. Keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve. Ama keia uma, keima ama kaum mi chu hagan aga ji. Ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol theipouve. Chang 6. Mi keia umlou chu abah bangin paidoh in aumjin, chule agopjin, chule achomkhomun mei sunga aseplut jiuvin ahile akavam jitai. Chang 7. Nangho keia naumuva, chule kathu nanghoa aum jinga ahile, nagotchan thumun kibolpeh ding nahiuve. Chang 8. Hichea hin nangho haga nagau hin kapa choi-at in aumji, chule hitia chu nangho kaseijui nahi dingu ahi. Chang 9. Pan keima eingailut bang banga, keiman jong nangho kangailut nahiuve, kangailut hin um jingun. Chang 10. Keiman kapa thupeh ho kanit sohkeiya, angailutna kaum bang hin nanghon kathupeh ho nit leuchun kangailutna naum dingu ahi. 11. Kakipana nanghoa aum jingna dingle nakipanau akimna dinga hiche thu hi najah uva kasei ahi. 12. Kathupeh hiche hi ahi, keiman kangailut bangu hin nangho khat le khat kingailuto cheh un. 13. Min ajol agol dinga ahinna apeh sanga ngailut chungnung joh koiman aneipoi. 14. Kathupeh nabol uva ahile nangho hi kajol kagol nahiuve. 15. Tukal keiman nangho soh katilou ding nahitauve. Ijeh inem itile soh chun apakai thilbol ahepoi. Golte kati ding nahitauve. Ijeh inem itile kapa a kona kajah ho jouse aboncha nangho kahetsah soh nahitauve. 16. Nanghon keima neilhenu ahipoi, keima joh in nangho kalhendoh a, nacheuva haga nagauva, chule nagau umna dinga kapansah nahiuve. Ipi hijongle nagotchanu kamina Pa henga nathum u chu aman napeh theina dingun. 17. Nangho khat le khat nakingailut to chehna dinguva thupeh hicheng hi kapeh nahiuve. Vannoi mite vetdana. 18. Vannoi jin nahot ule nangho nahot masang uva keima eihot chu naheuve. 19. Nangho vannoiya hileu chun vannoi jin ama a chu angailut ding ahi. Tunla nangho vannoiya nahilouvu, vannoiya kona keiman kalhendoh nahiuvin, hiche jeh a chu vannoi jin nahot u ahi. 20. Najah uva kathusei soh apakai sangin achungnung jopoi, kati chu geldoh in. Amahon kei eibolse uva chu nangho nabolse dingu ahi. Kathu nit leu nangho thu jong anit dingu ahi. 21. Amavang thil hicheng hi keima min jala nachung uva ahin bol dingu ahi, amahon eisolpa ahetlou jeh uva chu. 22. Keima kahunga ajah uva thu kahung seilou hile chonset aneilou dingu ahin, tuvangin achonset apaumia akilepna dingu aumtapoi. 23. Keima eihoa chu kapa jong ahot ahi. 24. Keima alah uva mi koima dangin abolkhah lou thil kabol lou hile chonset aneilou dingu ahin, tuvangin amahon keima le kapa kakop lhonin eimu tauvin, ho jong eiho tauve. 25. Ahoi hijongle adanbu uva ajeh beijin eihouve, tia kisun chu guilhunna dinga abol u ahi. 26. Chule lhamonsah kahin sol ding, Pa koma kona hungdoh ding, Lhagao dihtah chu ahung teng vangle ama chun keima thudol ahettohsah ding. 27. Chule nangho jong Atila pat kaumpi jing nahi jeh uva chu kathu hettohsah a napan dingu ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.